Bangladesh ni simin hasi Tripura phaiye ko kotor mokol kotor asini danga phenangka tabuk haino hai phenangnani chaitogoino tongo ukogno sung bebakno saimano srai sini Tripura rakhe jesa samuphano tangthung haipano hanjago communal wansa rakhe tangi communal hanjagya hingkhei tamo hunmani kalaikha bo tamo kusukberamo asugui samung tangai tongnai rok borok de bisingo amra bangali rokno uskani ritong eba kheba rangni chubasurok reitong amra bangali rokhai Tiprasa rokbo chung Tiprasa hinui amra bangali hai fus khalai kangke bahing matongno au Tiprasa ni botongo NLFT editf ni dal bidal phiaba tabule kri khable ingke amra bangali fus bo kring na nangmani phiaba Tiprasa rokhe arabo kok banglai jawnai bahai hinke keba hanano Tiprasa keba hanano Tuiprasa abisingo haino hai tongphi jawnai keba hanano borok keba hanano buruk keba no bru bahai kise thansang sinai amra bangalini opte hai tomung sitrano rogei kami amchoino khobui dal bidal social media rogobo kok salai tongo abisingni no kaisa norok Tripuri khorangni mangplio norok nugui tongo chungbo NLFT no chini Tiprasa ni bagui ma ringlai sinai wansa rogle amra bangali force toiri khlayo hinkhei chinibo nango haideba rokni social media wo kasawi tongo amra bangalini communal kogno khana khangkhei yakongni thui kapalo kanai no kogono tongo mod khaile boba mate hinmani hai amra bangalini kogno khana khangkhei boba phanase nei marai sanai অতীতে আমরা অনেক আঘাত সহ্য করেছি আশিক জনের গণহত্যা থেকে শুরু করে আমরা আর এগুলি মেনে নেব না এবং যা আমাদের অধিকার রক্ষা করার জন্য করার প্রয়োজন পড়ে আমরা সবকিছু আমরা করতে রাজি আছি আমরা করব অস্তিত্ব অধিকার রক্ষা করার সবাই স্বাভাবিক প্রবণতা এবং এই দেশ আমাদের দেশ